warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami akan mengulangi lagi pengajian yang tadi, karena yang tadi banyak kekurangannya dalam segi bacaan dan maknanya. Bismillahirrahmanirrahim. Dan insyaallah besok pada hari Rabu besok sampai malam Kamis, insyaallah sampai hari Kamis kami liburkan karena kami akan menghadiri acara 1 abad pondok kami, yakni Pondok Al-Falah Ploso. Jadi kami mohon maaf pada besok malam, besok pagi, siang, malam Kamis, hari Kamis Allah kami liburkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa an-nadzimu Kiai Nazim wahbub lan demen dawu wahbub nabiyaka ing dawu wahbub nabiyaka wahbub lan demen sira nabiyaka ing nabi ira summa azim muka nuli ngagungno sapa sira qadrahu ing pangkate nabi wa bakhul lan medito sira bidinika kelawan agamu sira ma ing barang silai mayura kang den tingali bika kelawan sira apa masa muntuso yura kang den tingali apa ma bin bika kelawan sira bayani ma maksamun nyatani dosa apa maksamun nyatani dosa zakara nutur sapa an-nadzimu Kiai Nazim nutur fi hadzal baiti ing dalem iki labet salasa su'abin ing telu pira-pira cawangane iman fayuqalu muka den ucapaken ala naslima ing ngatasé runtute barang silaima taqaddama kang wis dingin apa naibul fa'il fayuqalu apa wasu'batur rabi'ata asyrata dawuh wasu'batur rabi'ata asyrata wasu'batu utawi cawangani iman ar-rabi'ata asyrata kang nomor 14 iku hubun nabina demen ing nabi kita Muhammadin nyatani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa walidi wan nasi ajmain ing dawu la yu'minu ora jeneng iman sapa ahadukum salah siji sira kabeh hatta akuna sehingga ana sapa ingsun iku ahabba luwe demenakeni ilaihi maring ahad bayani min nafsi saking awake ahad saking ahad wa mali lan pondone ahad wa walidi lan wong tuane ahad wan nasi lan menungso ajmaina hale sekabehane wal muradu ta kang den karepaken bin nasi kelawan dawan nas iku ghairu haula il mauqudina sakliyane mengkuno wong kang den tutur bayani minal qarabati saking pira-pira kerabat wal ma'arif lan pira-pira kenalan wal jirani lan pira-pira tangga wal ashabi lan pira-pira kanca wa wirihim lan liyani qarabah ila akhirih wa hubbur rasuli bismillahirrahmanirrahim. Kiai Nazim dawuh wahbub nabiyaka suma'azim qadrahu wa bukhul bidinika ma yurabika maksamun. Di dalam nazuman tersebut Kiai Nazim pengarang kitab menyebutkan cabangannya iman sebanyak 3.
dari cabangan iman yang ke-24 sampai ke-27 ini. Di cabangan iman yang ke-14 apa? Senang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Senang berarti tidak mengharapkan suatu imbalan, melakukan sesuatu agar saya ulangi. Di sini senang terhadap Rasulullah. Nah, senang kepada Rasulullah berarti tandanya apa? Senang, berarti senang kepada fakir miskin, senang kepada janda. Itu berarti itu tanda-tandanya senang kepada Rasulullah. Ini sesuai dengan sabda Nabi, Bismillahirrahmanirrahim, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa mali wa walidi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Was-su'batur rabi'ata asyrata hubbu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi cabangan iman yang ke-14 senang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dulu sudah dijelaskan senang kepada Rasul, tandanya apa? Berarti orang itu senang kepada fakir miskin, senang kepada sunnah Rasul. Apa yang disenangi oleh Rasulullah mesti kita senang, itu namanya senang. Seperti sabda Nabi, la bismillahirrahmanirrahim, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa mali wa walidi wan nasi ajma'in. Jadi seseorang itu tidak dikatakan iman sehingga orang tersebut rasa senangnya kepada Rasulullah mengalahkan senangnya kepada selain Rasulullah, termasuk mengalahkan senang kepada diri sendiri, senang kepada harta, senang kepada anak, senang kepada orang. Itu masih nggak ada apa-apanya, masih lebih senang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini jadi senang. Jadi kalau memang ada orang mengatakan, ada orang yang beriman tapi rasa senangnya kepada Rasulullah dikalahkan dengan rasa senangnya kepada cucunya. Berarti senang terhadap cucu itu senang kepada anaknya atau cucunya lebih senang jadi lebih senang kasihan kepada cucu daripada Rasulullah. Berarti gimana? Berarti orang itu belum dikatakan iman. Wal muradu mengalahkan senangnya kepada harta, anak, orang tua dan semua masyarakat. Sekarang wal muradu utawi kang den karepaken. Wal muradu bin nasi ghairu haula'il madhkurin minal qaraba wal ma'arif wal jirani wal ashabi wa ghairihim. Yang dimaksud dengan an-nas di sini selainnya selain yang disebut selain keluarga, kenalan, nih isinya madhkurin kerabat, kenalan, tetangga, teman dan selainnya itu.
Itu yang dimaksud anas, berarti yang penting berarti gini, selainnya masalahnya hayawan. Selainnya hayawan itu manusia semua. Wa hubbur rasuli huwa ainun wa hubbur rasuli utawi demen ing Rasulullah huwa ainu hubbillahi ta'ala, yaiku kahanani demen ing Allah ta'ala, kahanani demen ing Allah ta'ala. Wa kadzalika lan iku koyok mengkono hubbur rasul, hubbul ulama'i utawi demen pira-pira wong alim, wal atqiya lan pira-pira kang takwa. Li anna Allah ta'ala krana satuhune Allah ta'ala iku yuhibbu demen sapa Allah ing ulama wal atqiya. Iku yuhibbu demen sapa ulama ya ing Allah. Wa kullu dzalika utawi mengkono utawi sekabehane mengkono hubbur rasul iku yurja'u dan balekaken apa zalik ila hubbil asli maring demen ing wong tuwa, maring demen ing wong tuwa. Wa ghairuhum wa hubbur rasul, senang kepada Rasulullah itu termasuk senang kepada Allah, benar-benar orang itu senang kepada Allah. Disenang kepada Rasulullah termasuk senang kepada Allah. Demikian pula senang kepada ulama dan orang yang takwa. Jadi senang terhadap ulama masuk senang kepada Allah. Senang kepada orang yang takwa termasuk senang kepada Allah. Wa kadzalika hubbul ulama wal atqiya, masuk senang kepada ulama termasuk senang kepada Rasulullah. Senang kepada orang yang takwa termasuk senang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Karena annallaha krana satuhune Allah, li annallaha krana satuhune Allah taala halimu luhur sapa iku yuhibbuhum demen sapa Allah ing ulama wal atqiya, demen sapa Allah ing ulama wal atqiya. Wa hum uta ulama wal atqiya iku yuhibbunahu demen sapa ulama wal atqiya ing Allah. Wa kullu dzalika utai sekabehane mengkono hubbur rasul iku yurja'u den balekaken apa hubbur rajul ila hubbil asli maring demen ing maring demen ingkang asal. Fala yatajawazu ila ghairi, termasuk senang kepada Rasulullah itu berarti senang kepada zatnya Allah. Senang kepada ulama masuk juga senang kepada Allah. Senang kepada orang lain ya senang kepada Allah. Kenapa? Li annallaha krana satune Allah taala hale wa sapa Allah iku wahum hale utawi hale wahum utawi ulama wal atqiya iku yuhibbunahu demen sapa ulama wal atqiya ing Allah.
Wa kullu dzalika utai sekabehane mengkono hubur rasul iku yurja'u den balekaken apa galik ila hubbil asli maring demen ing wong tuwa, maring demen ing wong tuwa. Senang kepada ulama, kepada orang yang takwa, termasuk senang kepada Allah. Kenapa? Karena Allah senang kepada orang taubat, senang kepada ulama. Jadi Allah itu senang kepada ulama. Artinya Allah juga nih wahum yuhibbunahu wa kul. Kemudian ulama dan atqiya itu senang juga kepada Allah. Wa kullu dzalika yurja'u ila hubbil asli. Jadi saya itu gimana senang kepada kita itu kembalikan kepada senang kepada orang tua. Lagi. Fala yatajawazu muka ora ngeleboni sapa mana bulan fala yatajawazu muka ora padha muka ora nglewati apa zalik ing hubbil asli. Muka orang lewati apa dalik ing hubbil asli ila ghairihi maring liyani hubbil asli. Fala mahbuba muka ora ono barang kang den demeni iku maujud bil hakikati kelawan hakikate indah zawil basairi mungguwe wong kang duweni pira-pira peningal. Mungguwe pira-pira wong kang duweni peningal illallahu ta'ala angin Allah ta'ala. Illallah ta'ala angin Allah ta'ala wala mustahikun lan ora ono barang kang ten haki iku maujud wala mustahikun lan mustahikun lan ora ono barang kang ten haki iku maujud lil mahabbati maring demen siwahu ing saklian ing sakliyani Allah, sakliyani Allah. Niki. Jadi senang kepada Rasulullah termasuk senang kepada Allah. Senang kepada ulama juga termasuk senang kepada Allah. Di orang tersebut nih, tadi kembali lagi nih. Tanda iman yang ke-14 iman adalah senang terhadap Rasulullah. Nah, namanya senang, apa yang dikerjakan oleh orang yang disenangi pasti kita ikuti. Nah, Rasulullah pekerjaannya apa? Rasulullah pekerjaannya ibadah kepada Allah. Ya sekalipun tidak seluruhannya, yang penting kita itu usahakan praktekkan senang kita kepada, bukan cuma bicara saya senang kepada Rasul tapi tidak senang kepada fakir miskin apa senang ya tidak senang. Soalnya wahubur Rasul wa ainu hubbillahi ta'ala. Jadi senangnya utusan itu merupakan keadaan senang kepada Allah. Senang kepada ulama termasuk senang kepada Allah, senang kepada orang yang takwa, senang kepada Allah. Gini di sini. Jadi fala yang saya ulangi maknanya. Wahum utawi ulama wal adqiya iku yuhibbunahu demen sapa ulama wal adqiya ing Rasul. Ing Rasul yurja'u dan balik akan sapa dzalik ila hubbil asli maring
demen ing wong tuwa maring demen ing wong tuwa fala yatajawazuhu muka ora nglewati apa zalik ing hubbil asli muka ora nglewati apa zalik ing hubbul asli ila ghairihi maring liyani hubbil asli fala mahbuba muka ora ono barang kang den demeni iku maujud muka ora ono barang kang den demeni iku maujud anak pun iki bil hakikati kelawan hakikote anhu sangking inda dzawil basairi mungguhe wong kang duweni pira-pira peningal ati jadi rasa senang terhadap selainnya Allah itu bisa berlalu fala yatajawazu ila ghairihi ya Allah. Jadi rasa senangnya kepada Rasul itu tidak bisa melampaui batas, melewati daripada senang kepada kedua orang tua, masih senang kepada Rasulullah. Cuma kita itu buktikan kalau benar-benar saya senang kepada Rasulullah SAW. Wa hubbur rasul huwa ainu hubbullah. Senang kepada Rasul termasuk senang kepada cucunya. Keliru gini. Ya Allah ya Rabbil Karim. Termasuk senang kepada Allah sendiri, senang kepada ulama, kepada orang yang takwa. Itu juga dapat pahala. Kenapa? Karena Allah itu senang kepada mereka. Jadi Allah senang kepada mereka, orang juga senang kepada Allah. Wa hum yuhibbunahu. Jadi senang ini. Wa kullu dzalika yurja'u ila hubbil asli. Jadi semua perkara itu dikembalikan kepada kesenangan asalnya. Fala yatajawazuhu muka orang ngerti sapa apa dzalik ing fala yatajawazu muka ora tumur ora tuwa muka orang nglewati apa dzalik ing meniki hubbil asli ila ghairihi maring liyani hubbil asli fala mahbuba muka ora ono barang kang den demeni iku maujud bil hakikati kelawan hakikate inda dzawil basairi mungguhe wong kang duweni pira-pira peningal ati mungge wong kang pira-pira wong kang duweni peningal ati illallahu angin Allah ta'ala wala mustahiqqah lan ora ono barang kang ten haki iku maujud lil mahabbati maring demen den demeni siwahu sakliyani Allah. Jadi pada hakikatnya tidak ada perkara yang disenangi selainnya Allah. Jadi yang paling benar-benar disenangi ya Allah, bukan kepada yang lain. Kenapa? Ya Allah itulah yang menjaga kita. Bi ayya'rifa'ul qudrati dan mengetahui kepada pangkatnya Rasulullah. Jadi kita itu harus tahu pangkatnya Rasulullah. Jadi tidak ada wala mustahiqulil mahabbah siwahu.
Jadi tidak ada perkara yang lebih dihaki untuk disenangi selain Allah. Jadi yang disenangi ya Allah. Kalau kita itu senang kepada orang itu beda, nggak masuk di sini. Jadi wala mustahiqul lil mahabbati sawa. Perkara yang gini. Waswambatu utawi cawangan al-khamisata asyara kang nomor 15 iku ta'zimu qadri nabiyina ngagungaken pangkate nabi kita Muhammadin, nyatani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi ayyarifa kelawan yen to ngaweruhi sapa sasu uluwa kudratihi ing luhure pangkate nabi. Ing luhure pangkate nabi wa yura iyalan ngreksa sapa sahsu wa yura iyalan yen ngreksa sapa sahsu al adaba ing tatakromu inda zikrihi nalikani nutur inda dzikri dalam lakoni nutur wasama ismihi lan ing krungu jadi wa yura'yal adab inda dzikri wasama ismihi wa hadisihi wa yukru sholata wassalam alaihi. Di cabangannya iman yang ke-15 adalah memuliakan pangkatnya Nabi. Kita supaya mengetahui pangkatnya Nabi itu bagaimana. Adabiahnya, akhlaknya baik, adabiahnya juga baik. Wasama'i mihi wa hadisi wa yuksiru as-salatu wassalam alaihi. Jadi ketika kita itu mendengar nama Rasul disebutkan, kita itu menghormati pangkatnya Rasul seperti mengetahui bi ayya'rifa ulama qadri. Jadi kita itu sebagai umatnya Nabi kita ngerti pangkatnya Nabi itu di mana. Dan kita itu juga harus menjaga adabiah ketika Nabi keliru yang atas saya ulangi lagi. Bi ayyangi fai kelawan yento ngerti ngawruhi sapa sasunguluh nguluwa qadrihi ing luhure pangkate Nabi wa yura lan ngreksa sapa sasu al adaba ing tatakromu inda dzikrihi ing dalem nalikane nyebut ing Nabi. Ari kalane nalikane nyebut ing Nabi wasama ismihi lan krungu ing asmoni Nabi wa hadisi lan ceritani Nabi. Keliru. Wa hadisi lan ceritani Nabi. Jadi caranya kita itu mengagungkan kepada Allah, menghormati kepada Rasul gimana? Ya kita harus mengerti pangkatnya. Wa yuriya lan ngangkat. Jadi caranya kita yang saya ulangi lagi ya cabangan iman yang ke-15 adalah memuliakan, mengagungkan Rasulullah SAW pangkatnya. Sebagaimana kita itu harus tahu tingginya pangkatnya Rasulullah dan kita harus menjaga adabiah ketika mendengar nama Rasul disebutkan. Nama Rasul disebutkan.
Dan juga ketika nih menyebutkan apa namanya Nabi, kisahnya Nabi, dan perbanyak wayuk sirus sholat wassalam alaih, dan memperbanyak baca sholawat kepada sholat salam kepada Allah. Wayatani alan yang temen-temeni sapa su fitibai sunnatihi, enggak kelihatan, fitibai sunnatihi ing dalem manut tindak lakuni Nabi. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi, ing dolata la tarfa'u ojo banteraken sira aswatakum ing pira-pira swara sira, sautan fauqa sautin Nabi ing dalem pira suarane Nabi. Wala tarfa'u ojo mbanteraken sira aswatakum ing pira-pira swara sira. Kelihatan lah, ngantuk nggak kelihatan ini. Secara senang ini mengagungkan, menghormati pangkatnya Rasulullah, memperbanyak baca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan wayang taniyalan yen to nemen-nemeni sapa fitibai sunnatihi ing dalem manut tindak lampai Nabi. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, wa yurayalan pangkat lan ngreksa sapa Rasul al adaba ing tatakramu inda zikrihim ing dalem nalika nyebut ing asmani Nabi, nalika nyebut ing asmane Nabi. Wasima nyebut ing Nabi, wasima ismihi lan krungu ing asmane Nabi, walisihi lan citane Nabi. Wa yuksiru lan yen to ngakehaken sapa rasul as-sholata ing salat wassalam iku al-bukhlu medhit bidinil islami kelawan agama Islam, Cabangan iman yang ke-16 dari kami cukupi sekian. Apabila ada kekurangannya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.